Ngikubiza uJama. Ngijahile ngikhamba nabangani bami. Hawu man ngiyakulabhela ngirabala ukukhuluma nawe. Uthini kuyakhuluma? Bali then wena kwenzakalani? Ngizama sakhuluma ngomsongelo, umsongelo ubukhethu ngizala mina ngifuna ukukhuphuka ngibe nama levels nami. Yo awamzala. Phuma kuyi akakuthandi uthanda iplus. Nabakhe plus. Hayi khona mina ngazo ngamini nje. Kanti awazibona umbotshwa uyathombisa. Wo yeah. Hey. Lalela ke mfana. Uyiseke lo mntwana lo ya angitsho ngundlelehle umntwana lo uthi uyatho. Mntaka mbotshwa ngundlelehle. Uyiseke ke umakhobholi uzokuletha ikomo iyeza kwakho mfana. Ubani? Ngivale ngedlela sami. Hawu, awangipine tiye. Ungangitsheli ngetiye wena. Kanti ngenzeni ngoba ngisaqala inkomo zami lapha bona engizayinikela undlelehle ngiyo. Awuyazi ukuthi undlelehle kulenkinga ngiyasebenza. Kuthomba mna. Awumazi undlelehle. Lalela la nyoka ngitshela indaba ethi. Uyabona ngakulesi side. Akunakomo ezophuma bathi uyakosodlekele. Namsiza. Angitsho bathi umsosolo ulethe ikomo le ngoba kuthumba umntwana wakhe nje. Ningitshela yona nje. Umtshela umuntu wakho loyi. Ngeke waza nekomo yakhe leyo. Ngiyamutshelele bandla. Ngizamufaka itakufana uzakubona. Uletha ikomo yomntwana wakhe ujonjani? Nawe sasungisilinga. Katheleni mina katheleni. Sebe ungisilinga into ekhuluma kole. Indaba khole alika suhlala nomsanekhuwa. Engeke asintophi into Nje ithe umntwana bophi mina ngithe wafala la udakhona kanti ibambe lapho Mbotho. Yazini na? Ngibaba wona wehle man ke uze ekhaya phakhe sokubonisana into enye lapha inginyenyisa. Nginyenya kokunyenya lapha khona phama.